Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 hniang nikhat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac ralhrang le CDF Mindat kar kahdohnak ah ralhrang pariat an thi. Tlanlunhlei pawngah bomb puahnak a chuah caah sac ralhrang kuttang a thimi an um. 30 leng hliam an tuar. Sittaung tiva ah humhimnak lami sac ralhrang kah an ton caah pathum an thi. Malaysia ah taxi mawngpa a thattu Myanmar mi pakhat le India rammi pakhat thihdan an pek hna. Pakistan, Pakhtunkhwa khua ramkhel tonbiaruahnak tuah lio ah bomb puahkehnak a chuak. Minung 39 nunnak a liam, 200 hliam an tuar. Timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Sac ralhrang le CDF Mindat kar kahdohnak ah ralhrang pariat an thi. Chin ramkulh thlanglei Mindat khuapawng kahdohnak sac ralhrang pariat an thi tiah CDF Mindat nih July ni 30 ah an langhter. July ni 29 zing suimilam 7:25 ah ralhrang sakhan Khalaya 274 pawng kahdohnak ah ralhrang pakhat a thi i CDF Mindat ralkap in minung pahnih hliamfak lo an tuar. Zanlei suimilam 3:40 ah humhimnak lak ah aa chokmi sac ralhrang le palik hna cu an kah ṭhan hna caah ralhrang lei pasarih an thi ṭhan. Ralhrang lei mawṭaw le an hriamnam cu thil sining nih a pek lo caah kan la kho lo. Sinain ralhrang lei a thimi le hliamtuar hna cu mawṭaw in an vun lak hna tiah CDF Mindat nih an langhter chih. Tanlunhlei pawng ah bomb puahnak a chuah caah sac ralhrang kuttang a thimi an um. 30 leng hliam an tuar. Karen ramkulh, Hpa-an peng, Tanlunhlei pawng checking pakhat ah July ni 31 zing suimilam 7 tluk ah bomb puahnak a chuak i sac ralhrang kuttang a thimi an um pinah 30 leng hliam an tuar tiah tualchung media le mipi hna nih an langhter. Zinglei ah puahkehnak fak ngai a chuak. Mah checking ahhin sac ralhrang pawl deuh chun he zan he an um hna. Hliamtuar le a thimi zong an tam ngai lai tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Bomb puah ning a fah ngai caah a pawngkam ralhrang umnak inn pawl, check gate, mawṭaw le motorcycle zong an rawk hna. Tanlunhlei pawng ralhrang gate hngakmi hna nih mawṭaw license ngei lo hna cu tlaih in mawṭaw pakhat ah thong 50 in an hal hna caah hi gate cu tangka luh a ṭhatnak pakhat zong a si tiah pawngkam mi hna nih an chim. Sittaung tiva ah humhimnak lami sac ralhrang kah an ton caah pathum an thi. Pagu ramṭhen Yetashi peng Sittaung tiva cung tilawng in humhimnak lak ah aa chokmi sac ralhrang hna cu PDF nih an kah hna caah ralhrang pathum an thi. July ni 30, zing suimilam pakhat tluk ah sac ralhrang thazaang paruk cu tiva cungah humhimnak lak in an kal lio ah an kah hna hi a si. An rak chuak ti thawng kan theih in kan rak bawh hna. Ngatlaihnak tilawng in an ra hna i mah hna pawl cu ralhrang lei thawnglatu phu a si tiin an chim. Cucaah kan kah hna hi a si tiah Yetashi PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Yetashi peng chungah zan suimilam 6 hnu in ngatlaih ding in nan chuak ti lai lo tiah thawngthanh an si hnu ah tualchung mi hna cu zan ah an i chok ti lo. Hi kahdohnak ah ralhrang pathum an thi i a dang ralhrang pawl cu an zaam hna tiah a cunglei upa nih a chim chap. A luancia July ni 10 lio zongah Yetashi peng Sittaung tiva hlei cungah umhmun khuar ralhrang hna cu sniper in an kah hna caah ralhrang pathum an rak thi tiah kan theih. Luaikaw ah thazaang chap ding a kalmi sac ralhrang kah an tonnak an mawṭaw pahnih an hrawh pinah a thimi an tam. Karen ramkulh Luaikaw khuapi chungah sac ralhrang thazaang chap awkah a rami hna le mipi ralkap kar ah kahdohnak a chuak i ralhrang mawṭaw pahnih an hrawhpiak hna pinah a thimi zong an tam tiah theih a si. July ni 30, zanlei suimilam 4 hrawng ah sac ralhrang thazaang chap awk a rami. motor paruk hna cu lampi ah PDF nih an kah hna hi a si. Zanlei suimilam 4 tluk ah kaphnih kahdohnak a chuah hi a si. Ralhrang lei DC motor pahnih kan khanghpiak hna. A thimi zong an tam ngai. Mah hna pawl cu khoika in dah an rak i thawh i thazaang zeizat dah an si timi tu cu kan hngal rih lo tiah BPDF Luaikaw ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak a dih hnu, Luaikaw khuachung ah mah hna pawl cu motor he thazaang 100 tluk an lut tiin kan theih tiah a cunglei upa nih a chim chap. Hi kahdohnak chungah PDF minung pahnih cu an ke ah hliamfak lo an tuar. Mah ni kahdohnak ah ralhrang a thimi hna cu PDF ṭuanvo ngeitu hna nih hlathlainak an tuah hnu ah thawngthanhnak an tuah ṭhan te lai tiah Mekhong thawngzamh nih a langhter. Myaing peng ah thinlung lei damlonak a ngeimi mipi pakhat sac ralhrang nih an thah. Motor le cycle pawl zong an khanghpiak hna. Magway ramṭhen Myaing peng Pantaingtaw khua ah thinlung lei damlonak a ngeimi mipi pakhat sac ralhrang nih an thah tiah tualchung hriamtlai Myaing PDF phu nih thawng an thanh. July ni 30 zan ah sac ralhrang nih Pantaingtaw khua an luhhnawh hi a si i thinlung lei damlonak ngeimi Kawne Aung kum 37 cu an thah. Cu pinah tualchung hriamtlai phu hna motor pakhat le cycle pawl zong mei in an khanghpiak hna hnu ah atu hi Pyusawṭhi ralhrang pawl an tam biknak Tlawmmah khua ah umhmun an khuar tiah mipi ralkap Myaing PDF nih thawngthanhnak an tuahmi ah an langhter chih. Hlaingtaya peng Nopakul sang khuabawi zung kutcheh bomb in an puahhnawh. Yangon ramṭhen Hlaingtaya peng Nopakul sang khuabawi zung cu kutcheh bomb in an hlonh hnawh tiah mipi ralkap KMD 18 Werewolf Unit in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 30, zanlei suimilam 6 tluk ah mipi ralkap nih bomb in an puahhnawh hi a si i, bomb puahhnawhnak in a thimi le hliam a pumi an um. Thawngfiang hlatnak kan tuah cuahmah liopi a si, tiah a cunglei upa nih khatit ah a chim. Mahka khuabawi zung hi USDP party chungtel Ye Htun U kah a ton hnu in a thar an thimmi sac ralhrang bawi hlun Pyusawṭhi ralhrang bawi nih a ṭuan hi a si i mipi hrocer le mipi cycle tungbing hna zong sac ralhrang he i fonh in hramhram in an lakpiak hna caah atu bantuk in bomb in an chehhnawhnak hi a si tiah an langhter chih. Kahdohnak cu KMD 18 Werewolf Unit kan si i sac ralhrang kuttang ah khuabawi le uktu rian a ṭuanmi paoh cu fak deuh in hna lai tiah an langhter chih. Sac ralhrang nih hriamnam an chiahnak in KA ralkap nih an lak. Karenni ramkulh chung kahdohnak ah sac ralhrang nih 120 mm hriamthil pawl an chiahnak inn pakhat cu Karenni Army KA ralkap battalion panga nih kan lak khawh tiah 2023 July ni 30 ah KA ralkap nih video he an langhter. Mipi ralkap nih an lak khawhmi hriamthil hna lakah man a ngei bikmi le sac ralhrang nih an ṭih bikmi cu 120 mm kuan pawl hi a si. A dang hriamtlai phu hna zong nih an lak bal lomi hriamthil hna a si i zeitik an lak timi le an laknak hmun tu cu Karenni Army KA ralkap nih an langhter rih lo. Maputo peng ah ralkap pension pawl auh in gate an hngahter hna. Ayeyarwady ramṭhen Ngapuhtaw peng ah sac ralhrang thazaang an i daih lo caah anmah chung in kum upa pension pawl hna cu auh in gate an hngahter hna tiah pension la cangmi chungkhar naihniam hna nih an chim. July ni 28 ni thawk in Ngapuhtaw peng chungah ralkap pension pawl hna cu auh in a thli in thawngpang lakter le khuakip ah gate an hngahter hna hi a si. Pension an lut lai inn ah an auh hna i dohthlennak ah aa telmi chungkhar hna PDF konglam thawngpang hlat ding in an chimh hna. Khuapi he khuate lei he ralhrang lei thazaang an i daih lo caah venhimnak tuah zong bawmh ding in le gate hngahter ding zong an chimh hna. Upa an si cang i an kumkhua he zong aa tlak ti lo tiah chungkhar naihniam pakhat nih a chim. Pension pawl hna cu gate hngahter man ah nikhat 5000 in 10,000 an pek hna lai pinah khualtlawngmi hna sinin tangka halnak nawl zong an pek chih hna. Maputo peng chungah ralkap pension 60nak tlawm lo hna cu meithal pek in gei an hngahter hna hi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Taungu pengkomh ah sac ralhrang nih nili chungah cunglei kahdohnak voi 33 a tuah. Karen National Union KNU Kawtule nih a humhaknak hmunram chung simi Taungu pengkomh Tantaungci peng Yadu hmunram chungah a luancia July ni 11 in ni 23 tiang Karen National Liberation Army KNLA le sac ralhrang karlak ah ni 33 chung kahdohnak fak ngai in a chuak tiah KNU nih July ni 30 ah cathanh a chuah. Kahdohnak caan chungah Yadu hmunram chung Watawkhu khua le Takong khua mipi hna cu tinchih in sac ralhrang nih nili chung lawngah cunglei kahdohnak voi 33 tiang a tuah. July ni 12 ah voi hnih, July ni 18 ah voi sarih, July ni 22 ah voi 33, July ni 23 ah voi 11, a zapi fonh voi 33 tiang cunglei kahdohnak a tuah tiah theih a si. Sac ralhrang nih atu bantuk in cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah Yadaw tualchung mi 2000 leng nih ral an hrial i biakinn pahnih le mipi inn pakul le facang chiahnak pakhat zong a kaang chih tiah an langhter chih. Sac ralhrang le KIA karlak kahdohnak ah KIA hriamtlai phu chungin nungak pakhat nunnak a liam. Kachin ramkulh Nansayang khuapawng KIA le sac ralhrang karlak kahdohnak ah mipi hriamtlai phu chungin nungak pakhat nunnak a liam tiah KIA hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih Lawi Ailun hmunhma KIA hriamtlai phu umnak hmunhma hi Mi-35 helicopter hmang in hriamngan an thlakmi nih a khin sual caah a si tiah an langhter. Sac ralhrang cozah hruaitu upa hna nih mipi hriamtlai phu an umnak hmunhma kip ah cunglei in hriamngan hmang ding in a thlah hna tiah theih a si. A bik in Laiza hmunhma KIA, KIO umhmun khuarnak hi rawk ding in aa hmuitinhmi a si tiah an langhter chih. Myanmar ram pumhuap tukum thlaruk chungah meikanghnak voi 942 a chuak, minung 55 tluk an thi. January thla thawk in June thla dih tiang ah Myanmar ram pumhuap in meikanghnak voi 942 a chuak i minung 55 an nunnak a liam. 126 nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Myanmar ram pumhuap meikangh a tam biknak hmunhma hi rianṭuannak hmun ah siin inn 2500 tluk a rawk. An sunghmi tangka hi million 13.66 tluk a tling tiah an langhter chih. Meikangh a chuah lio caan hi ruahti a tam lio caan ah a si i meikanghnak a um lo cun harsatnak zong a tlawm deuh lai. Cucaah mei hi biatak tein kan i ralrin a herh tiah Myanmar ram pumhuap meithattu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tukum April thla chung lawng khan meikanghnak voi 205 a chuak i minung 16 nunnak a liam, 21 nih hliam an tuar tiah an langhter. Malaysia ah taxi mawngpa a thattu Myanmar mi pakhat le India rammi pakhat thihdan an pek hna. Malaysia ram ah Grab taxi mawngpa pakhat a thattu Myanmar rammi pa pakhat le India rammi pa pakhat cu Kuala Lumpur biaceihzung nih thihdan pek in bia a chahpiak hna tiah kan theih. Kum 38 tluk Myanmar rammi Suale timi pa le India rammi Kalparat Chin kum 28 hna cu mithah lainawnnak upadi ning in 2023 July ni 29 ah bia an khiahpiak hna hi a si. A luancia 2018 July ni 16 lio ah Malaysia ram Grab taxi mawngpa cu a hngawng ah namhma he motor cungah a rak thi. Taxi mawngpa thihnak kong he pehtlai in mah hna pahnih cu tlaih an rak si. Mah hna pahnih nih lai an nawng maw timi hlathlainak an tuah tikah taxi motor cung a hnulei ah mah hna pahnih DNA cu an hmuhchuah hna. Cucaah Myanmar minung pa pakhat le India rammi pa pakhat cu mithah lainawnnak upadi 302 ning in kum nga chung biaceih an si hnu ah atu bantuk in thihdan an pek hna hi a si. Pakistan, Pakṭhunkhua khua ramkhel tonbiaruahnak tuah lio ah bomb puahkehnak a chuak. Minung 39 nunnak a liam, 200 hliam an tuar. July ni 30 ah Pakistan peng Khyber Pakhtunkhwa khua ah Islamic ramkhel party tonbiaruahnak meeting an tuah lio ah bomb puahnak a chuak. Minung 39 nunnak a liam, 200 tluk nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. July ni 30 zanlei suimilam 4 tluk ah Pakistan peng Khyber Pakhtunkhwa khua i Islamic ramkhel party tonbiaruahnak meeting tuahnak hmun ah mah tein nunnak lak aa timmi nih bomb a puah sual caah minung 39 an thi, 200 tluk nih hliam an tuar tiah an langhter. Bomb puahkeh a chuahnak hmun in hliamtuarmi hna hi ambulance motor in Peshawar le Taimerera sii-innpi ah an tlikpi colh hna. Atu tiang in thilsual tuahtu hna hi theihfian khawh an si rih lo tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in JUIF hruaitu Maulana Fazlur Rahman nih Vunci Sharif le inn hngaktu Chief Minister Azam Khan hna cu hi thil cangmi hi ṭha tein hlathlainak tuah ding in a nawl hna tiah an langhter. Michigan chawdawr ah meithal kahnak a chuak, minung panga hliam an tuar. July ni 30 ah Lansing Michigan chawdawr mawṭaw chiahnak hmunhma ah meithal kahnak a chuak. Minung panga hliamtuarmi lakah pahnih hi fak ngai in hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Meithal kahnak hi zinglei suimilam pakhat tluk ah cang in hliamtuarmi hna hi kum 16 in kum 26 karlak an si. Minung pahnih hi hliamfak an tuar caah sii-innpi ah an tlikpi colh hna tiah Lansing palik ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Palik hna nih meithal zeimawzat an tlaih nain thilsual tuahtu cu tuni tiang in an tlai kho hna lo tiah theih a si. US nih China Taiwan ralkap sin ah USD MTD 345 a pek lai. US nih China Taiwan ralkap bawmchanhnak ding in USD MTD 345 a pek lai tiah kan hnu zarh chung khan phuan a rak si cang. Inn Raang, White House timi Taiwan bawmhnak a pek ding ah phuanmi hi fimthiamnak le ralkap training lei zong aa tel chih. US nih bawmhnak a pekmi hriamthil hi China nih a ral hna lak in aa runvennak ding ah timhlamhmi a si tiah an langhter. Hriamthil bawmhchanhnak a pek dingmi hna cu vanlawng runvennak thilri, Memphis pinah fimthiamnak, ral pawl ngiatnak thilri le missile zong aa tel lai tiah US phunglam zohkhenhtu hna nih rianrang in Taiwan sin ah kuat ding in timhlamhnak an ngei tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in China nih US biakhiahnak cu soisel in Taiwan cu ralthuam chiahnak hmunhma ah hman an timh tiah a ruah. China Taiwan zung ukbawi Chen Binhua nih a chimmi cu US nih zei bantuk hriamthil hmanh chia sehlaw Taiwan buainak daihter timhmi cu a daihter hlei lai lo tiah a chim. Nitlak chaklei Africa nih President nawlngeihnak pek ṭhan a si lo ahcun Niger ram ah cozah ralkap nih cawlcanghnak a lak lai. Nitlak chaklei Africa nih an President Mohamed Bazoum tlaitu Niger ralkap cu an tlaihkhihmi an President cu nawlngeihnak pek ṭhan dingah ni sarih chung caan an pek hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Niger cozah ralkap nih nitlak chaklei Africa ralkap hriamtlai phu sin ah bialehnak a tuahmi cu ralrinnak na ka pekmi hi zeihmanh ah ka rel lo tiah a chim. Ralkap nih cozah uknak lak hnatlakpitu tualchung mipi hna nih Niamey khuapi French Embassy zung hmai ah duhlonak langhter an i tim tiah theih a si. Nitlak chaklei Africa Union of ECOWAS hruaitu Mali le Burkina Faso hna cu kan hnu zarh chung khan Nigeria ram Abuja ah Niger ram cozah thlak a sinak kongah tonbiaruahnak an ngei tiah theih a si. Tonbiaruahnak ah biakhiahnak an tuahmi cu ni sarih chungah an president nawlngeihnak an pek ṭhan lo a si ahcun a herh ning in cawlcanghnak kan ngei lai tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.